ko dah te aa pum lomi tu hi rak chuak hna seh law cu an absent siang ve la lo ti khi ka ruahmi ka si. Hika ah kan hawile zong saupi an rak kan pumhpi, atu hi a voi linak si dak te i Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi te kha van chim ṭhan ka duh ve mi si. I thawngṭha kan i ruahmi an kal zoh ko hna lai i tu hrawng cu nifatin in kan chimmi bia hna tlangtar hmang khan kan chimmi si i a voi khatnak ah kan rak chimmi kha ahodah na si timi thawngṭha kan i ruah i Khrih ah mi zeidah kan si, Pathian fa kan sinak pawl kha kan langhter. Cun khoikan dah na kal lai, atu hi tlawmpal ah tlawmpal ah ka van ti tikah han te a rauh hlan ah a thi dingmi zong kan um, tu hnu kum 30, kum 40, kum 50 zongah kan thi lai. Kan thi caan aa thei lo ten aa te chia bak mi cu kan thi lai kha si. Appointment kan nei dih, thih ni appointment kha i khi tikah khoikan dah kan kal lai timi kha kan i ruah i a pathumnak cu na dam maw ti kha si. Na dam maw, na chungkhar dam maw, kan Khrihfabu dam maw, taksa thinlung thlarau in kan dam maw timi kha kan i ruah i khoikan dah na um timi kha kan van i ruah ṭhanmi cu si i atu na umnak, atu na ṭhut na tonak hi Bawipa nih um seh tiah an duhnak hmun, Bawipa nih ṭuan seh an tinak hmun kha na um na ṭhut tonak hmun a si ma ti kha van chim ka duhmi si. I tu hi bantuk thangṭhat caan ahcun biakinn chung hi Bawipa nih a kan duh piaknak cem cu a si ko lai ti kha ka ruahmi si. Cun a panganak ahcun zeidah na tuah, na tuahmi hi nangmah taksa duhnak maw si, Bawipa duhnak, Bawipa nih a kan fialmi maw kan tuah, kanmah taksa duhnak dah kan tuah timi kan ruah i kan hung zarh hmasa lei ah kan ruahmi cu ka busy tuk ti kha si i Bawipa rian ṭuan thiam loin, Bawipa hawikomhnak pe thiam loin busy nak kong kha kan ruah i tuchun kan van i ruah ṭhan dingmi cu zeidah si ti si ahcun kan hnu he khan aa pehtlai pahmi si lai, ka tha ba tuk ti kha si lai i ka ba tuk ti kha si i a tha ba mi paoh kan kut van thlir hna hnik usih. Nan tha ba lo ma? Niruk ni nan ṭuan nan i so voi lo ah nifatin te ah hin US chung ah hin how are you timi biafang hmang tikah hin zeidah tam cem ti si ahcun how are you ti biafang, sorry, hika na dam maw timi biahalnak ah hin zeidah a si ti si ahcun lehnak a tam bikmi cu na dam maw ti halnak ah hin lehnak tam bikmi cu I'm tired, ka tha a ba timi hi US ah a tam bikmi si i kannih zong kan tha a ba ko lai. Cucaah cun tuchun cu ka tha ba tuk timi kha tlangtar hin bia kan i ruah hna lai i thawngṭha kan i hrawm hna lai. Mat Johan a ngan palinak kha Bible ca kan kau dingmi hna cu si lai. Johan a ngan pali a hme pathum in paruknak tiang kha, pasarihnak tiang kha si lai i hika ka van kahmi kha keimah nih ka van rel lai i Bible nei min rak kau ve u law. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah Judah ram kha Judah ram khan aa thawh i Galilee ram ah a kir. Lampi ah Samaria ram kha a ten. Hika zawn tiah Lai ca in a ten ti lawng kha a ṭial i Mirang ca kan zoh si cun he must or he needs to go to or he has to go ti khi a ṭial i kan van mah biafang kan van fanh si ahcun Samaria ram kha a ten a herh, a ten a hau timi kha si. Samaria ram ah cun khua pakhat khi a hei phan i cu khua cu a min ah Saikhar a si. Saikhar cu Jakob nih a fapa Josef a pekmi lo khan aa hla lo. Cuka ah cun Jakob tikhur kha a um i Jesuh cu khual Jesuh cu a khualtlawnnak ah cun a bat caah tikhur pawngah cun a ṭhu. Cu caan cu chun hrawng khi a si. Samaria minu pakhat hi ti than awkah a ra i Jesuh nih cun ti din awk in ti din khat in ka pe tuah tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Kan tlangtar cu ka tha a ba ti si tikah ka tha a ba ka ti ti tlangtar ka chim tikah hin kan tha a ba ti la lo ti kha kaa tinhmi si lo i ka chim duh taktakmi cu kan tha a bat tikah kan lungre a thei tikah khoika ah dah kan kal la, khoika ah dah kan dinh la timi kha kaa tinh deuhmi cu a si. I kan hmuhmi cu a pakhatnak ah mah Bible ca kan zoh sin a tha dihmi pathum kan hmuh khawh hna. I a pakhatnak ah cun zeidah a si cun Jesuh a tha bahnak kha kan hmuh khawh i a pakhatnak ah cun Jesuh cu a tha a ba ti, a khual tlawnnak khan a bat caah ti pawng ah cun tikhur pawng ah cun a ṭhu tiah a ti. I cucaah cun hi zawn ah van chim ka duh cun Pathian nih hin thabat a kan senh, asinain zeibat dah kan senh lo cun thinlung thabat, thinlung lungretheih kha kan senh lo. Taksa thabat cu a kan senh natein thinlung thabat kha Pathian a kan senh lo. Cucaah cun Jesuh Khrih na timi cu lungrethei vansang in um hlah u tiah a ti. Lungrethei kha Bawipa nih a kan senh lomi si. Taksa thabat cu a kan senh. Jesuh zong a tha ba ti hika khan. Jesuh cu a khual tlawnnak ah a tha a bat caah khan a ṭhu ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong Pathian rian kan ṭuannak ah, Khrihfabu rian kan ṭuannak ah, Khrih chairman, Khrihfa upa, nubu upa, mino upa rian kan ṭuannak ah kan tha a ba ding si. Kan tha a ba lo si ahcun kan i biatak lo ruang zongah a si kho men. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih a rian a ṭuannak, Pathian rian a ṭuannak ah a tha a ba. Cucaah cun nangmah le keimah zong Bawipa rian kan ṭuannak ah hin kan tha a ba ve hrimhrim ding a si. Zultu hna zong an tha a ba, Pathian sal ṭha tampi hna zong Bawipa rian an ṭuannak an taksa tha a ba ko. Asinatein Bawipa nih cun thinlung thabat tu kha cu a kan senh lo. A pahnihnak ah a tha bami kan hmuh ṭhanmi hna cu zeidah an si ti si cun Jew mi an tha ba. I kan Bible context kha kan zoh si ahcun Judah ram in Galilee ram kal ding kha Jesuh le a zultu kha an i tinhmi kha si i i hi lio chan ah Jerusalem Judah in khan Nazareth Galilee kal duh tik si ahcun zeidah si ti cun Jew mi le Samaria minung mi kha an rak i ral tuk lio a si. Cu tikah Jew mi nih Galilee lei Nazareth lei kal an duh tikah Samaria i ten lo in khan Samaria mi kha an hua tuk hna caah hi kan Jordan tiva lei in khi tikhin an va hel i hika direct i kal i nithum kal a simi kha an helnak ah nikruk an rau ti si. Cucaah cun Samaria Jew mi kha a hlei an tha an tha ba khun. Zeicah cun rem lomi an ngei, mi huatmi an ngei, duh lomi thleidannak kha an ngei. Cucaah cun Jew mi cu a hlei in an tha ba. Nangmah le keimah teh nihin ni ah kan Samaria hi zeidah a si, kan Samaria hi ahodah a si timi kha van chim ka duh. Na Samaria, ka Samaria zeidah a si? Ngaihthiam lonak, mi ngaihthiam lonak kan ngeih tikah ahodah thinlung fak cun kanmah si. Cucaah cun kan Samaria cu ngaihthiam khawh lonak zong si men lai. Mi hnahchuahnak zerngeihnak kan ngeih tikah ahodah thinlung fak, ahodah aa nuam lo ti si ahcun kanmah kan si. Mi kan ngaihthiam hna lo tikah kanmah kan, thin, kan thinlung a rit, kan re a thei, kan si a vang. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a timi cu Samaria in khan a kal a hau tiah a ti. Samaria kha kal hau. Cucaah a zultu hna kha Samaria lei in kan kal lai a ti tikah Jew mi an si caah Jesuh Khrih hruainak kalmi an si natein Samaria Bible ca chungah cun um lo natein Jesuh Khrih movie kan zoh si ahcun a zultu pawl nih hi kalei cu lam a kalnak lam si ṭung lo hi kalei pei a si cu tiah an ti. Jesuh Khrih nih keimah nih lam cu ka theih ko tiah a ti hna. I zeicah Jew mi nih khan Samaria in kal kha an duh bel an duh bel lomi kha si. I cucaah Jesuh Khrih nih Samar Bible nih timi Samaria in khan an ten a hau tiah a ti. Cucaah Jesuh Khrih nangmah le keimah zong kan thilrit a zaang khawh nakhnga ding caah le kan nunnak aa lawmh khawh nakhnga ding caah kan Samaria kha kan ten a hau. Samaria kal tikah khan kan zaangdam khun. Mi kan ngaihthiam khawh lomi hna, mi kan huatmi hna remnak kan van tuah i kan ngaihthiam hna tikah ahodah a thadam, ahodah aa lawm ti si ahcun kanmah kan thadam, kanmah ca hnangamnak a si. Cucaah cun Samaria kha Jesuh Khrih nih tenpi a kan duh. Kan Samaria kha zeidah a si? Na Samaria zeidah a si? Kha kha Jesuh Khrih nih ngaihthiam, kan ngaihthiam khawh lomi hna kha ngaihthiamter a kan duhmi kha si. I a pahnihnak ah a tha, a pathumnak ah a tha bami cu ahodah a si ṭhan ti si ahcun Samaria nu kha a tha rak ba tuk ve. Samaria nu cu tlangval pakhat pasal pakhat hnu pakhat in aa thleng i a nuamhnak ding caah vawlei nuamhnak ah a tihal riamhnak ding caah pawkhimnak caah lungrethei in a rak um sihmanhsehlaw a thinlung a rak ba taktakmi nu a si. A thil a rak rit taktakmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Samaria in a kal a haunak a si. I Samaria sinah khan Samaria nu sinah khan Jesuh Khrih cu a phan. Samaria kha va fuh hnawh. Nihin ni caan ah nangmah le keimah zong kan sual thilrit ruangah kan lungretheihnak ruangah nifatin te kan pawcawmnak ca kan thabatnak vialte kha Jesuh Khrih nih chawngtu dingah kan sinah a ra. Mi zei paoh hi kan sualnak ah le kan paw caah kan tha ba dih si lo maw? Sualnak ruangah maw nifatin te kan innchungkhar kan paw caah rian kan ṭuannak kan tha ba dih kha kan thilri chawngtu dingah khan Jesuh Khrih cu kan sinah a ra. Jesuh Khrih cu kan sinah a ra. Kan sual thilrit vialte chawngtu dingah. Cucaah cun nangmah le keimah cu kan tha ba dih atu ah khan a tha ba mi nan kut thlir ka ti then nan thlir then kan tha ba dih cio rian ṭhaison ṭuan lomi zong kan tha rak ba dih cio kan thil a rak rit dih cio i cucaah cun kan thil rit ca kan tha ba ca zeidah kan herh cun dinh kan herh. I dinh kan herh. I dinh kan herh ka ti tikah thathu kha ka chim duhmi a si lo. Zeicah ti cun a thathumi Jesuh nih a hmang duh hna lo. Jesuh Khrih nih a zultu 12 a thim hna tikah khan mi zei bantuk dah a thim hna ti si ahcun rian a ṭuan liomi pawl kha a thim hna. Matthai a kawh tikah khan tax collection a rak tuah ngunkhual ngun ngun phaisa a rak kholh lio ah khan Matthai kha a kawh i Peter le Johan le Jeim te pawl kha zei an tuah lio ah dah a auh hna ti si ahcun nga an rak tlai lio sur an rak vorh lio ah khan Jesuh Khrih nih a auh hna. Elisa kha zei lio ah dah Elijah nih a auh ti si ahcun lei a rak thuang lio ah khan a auh. Moses zong tuu a khawl lio ah tuu a khal lio ah Bawipa nih a auh. Cucaah cun nangmah le keimah zong Bawipa mi hmanmi si kan duh sin thathu a ngah lo. Bawipa nih a thathumi a hmang duh hna lo, a hmang kho hna lo. Cucaah cun Bawipa nih ka hmang ve seh ti kan duh sin kan thathu lo a hau. Rian kan ṭuannak ah seh, thlacam zongah kan thathu lo a hau. Bible carel zongah kan thathu lo hau. I pumhkhawmh zongah kan thathu lo hau. Bawipa mi hman duh a si ahcun kan tha thu lo hau. A tha a thumi Bawipa nih a hman kho hna lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a zultu a auh hna tikah khan rian an ṭuan lio ah khan auh hna i nangmah le keimah zong Bawipa mi hmanmi Bawipa nih hman ka hman seh ti kan duh si ahcun Bible study tuahnak thlacamnak ah khan kan tha a thu lo hrimhrim dingmi kha a si. I Genesis chung kan zoh si ahcun zeidah a si Bawipa nih sernak kong kha si i Genesis a ngan pakhat chung ahcun nikhatnak in niruknak ah khan a nolh lengmang mi biafang cu kan hmuhmi cu a tuahmi kha a zoh i a lung a si zanlei cu a hung dih i zinglei kha a hung um. Mah biafang hi voi ruk aa nolh. Voikhat lawng ka chim. I a ni sarihnak ni cu rian a ṭuan lo tiah a ti. Bawipa nih sernak ni sarihnak ni zong cu thluachuahnak a pek i Bawipa nih Pathian nih khan ni sarihnak cu aa din i Jesuh zong cu atu kan Bible carelmi ah kan hmuh cha bantuk in khan a ṭhu ṭhut nih langhter cu dinhnak kha si. Cucaah cun Pathian hmanh Jesuh hmanh Bawipa hmanh aa dinh si ahcun nangmah le keimah cu kan i din hrimhrim ding dinh hmanh ah hin overtime kan ṭuan ding a si. Amen. Thathu kha ka chim duhmi si lo maw i dinh ka ti tikah khan thathu kha ka chim duhmi si lo a herhmi rian kha kan ṭuan ko lai. Asinatein i dinh caan kha kan i pek hrimhrim dinh caan kha kan ngeih hrimhrim dingmi kha si. Zeicaah dah dinh kan herh ti si ahcun zei ruangah dah dinh kan herh ti si ahcun kan khualtlawnnak kan kalnak ding lam kha a sau. Kan kalnak ding lam kha a sau. Siangpahrang kuat khat a ngan 19 hme pasarihnak ah cun Elijah sinah khan vancungmi Elijah aa hngilh lio ah khan vancungmi nan rak ṭhanghnak kha si i vancungmi nih a timi cu tho law ei tuah na khualtlawnnak lam cu na celh sual lai lo tiah a ti. I Elijah, Elijah cu a it lio ah vancungmi nih an rak thawh a rak thawh i tho law ei tuah na khualtlawnnak lam cu na celh sual lai lo zeicah cu a khual lam kha hlat tuk. Cucaah cun vancungmi nih khan tho law kal zokzok ṭuan zokzok ti zokzok a ti lo ei tuah a ti changreu a rak putmi kha ei tuah ti a ti. Cucaah cun nangmah le keimah zong nifatin te kan khual khual tlawngmi kan si i hi kan khual tlawngnak rian kan ṭuannak ah hin Bawipa bia ei caan kan ngeih a hau. Amah Pathian bia kan ei caan kan ngei lo si ahcun Khrih zumtu ṭha Khrih sal ṭha kan si kho lai lo. Nifatin te rian kan ṭuan hlah thla kan cam ta lo Bible ca kan rel ta lo thaison kan va kal tikah khan kan pawngkam in biachia chia kan khualtlawnnak hram kha ral dohnak hmun ah kan va lut tikah khan ral kan sung a fawi tuk. Cucaah cun Bawipa he i hawikomhnak caan Pathian bia einak caan ṭha kha kan ngeih ta a haunak kha hi zawn ah khan van chim ka duhmi kha si. I voikhat cu tlangval pa tlangval pa le tarpa lovat an zuam ti si. Tlangval pa nih khan khah lovat kan i zuam lai tiah a ti i tarpa kha a sing kho. Okay an ti i tarpa le tlangval pa cu lovat an zuam i tlangval pa nih cun he ti a thazaang dihlak chuah in thing cu a hau chih ve lo a vat chih ve tarpa zong nih cun a hau ve i tlangval pa nih tarpa a van zoh poh khin tarpa kha rak ṭhu ko ti si. Asinain tlangval pa cu a hau ve ni donghnak aw zanlei sang a van si tikah cun an lo haumi an van tah an van zoh chih tikah cun a let in khan tarpa a lo haumi kha a kau deuh ti si. Tlangval pa kha khuaruah tuk zei ruangah dah ka van in zoh caan poh na ṭhu sawh ko ṭung kei dinh lo bakin ka hau na tein keimah hnakin a let tam in na hau khawh tiah a ti. Tarpa nih a timi cu ka rak ṭhu ah khan ka hreitlung fang pei ka rak tat cu tiah a ti. Ka rak ṭhu ah khan ka hreitlung fang ka tat tikah anih cu a hreitlung kha a har tikah thingkung hau kha aa foih te. Sihmanhsehlaw tlangval pa cu hreitlung tat caan kha lak loin hau thlawh na hau a thazaang dihlak a chuah na tein a rian hma kal lo. Cucaah cun nangmah le keimah zong i dinh caan hmanh lak loin Bawipa he thlacam caan Bawipa sin thlacam caan Bible carel caan lak loin he tiah kan chungkhar ca kan ṭuanmi overtime kan pehmi hi Bawipa kan thazaang cu a dih tuk ko nain hma rak kal lo a fawite thluachuahnak rak hmuh lo a fawite. Ni sarih chung kan ṭuanmi hnak nakin niruk chung kan ṭuanmi kha Bawipa nih thlaw a chuah deuh lai. Amah hi hawikomhnak caan kan pek i kan alakkar chung caan a kan pekmi ṭuan caan te kan pekmi chung i kan ṭuanmi kha Bawipa nih thluachuah a pek deuhmi cu a si. Cucaah cun kha Bawipa hi hawikomhnak caan kha la hna usih. Kan motor kan nei dih cio hna i te motor a ual cheng ah khin a caan ahcun a rau pah ṭheo. Phaisa zong a dih fawn. Cu tikah ah motor ual cu a caan a caan ka nei lo, a ual phaisa ka nei lo tiah thleng duh lo in um peng usih law a donghnak ahcun zeidah si lai ti si ahcun kan duh zong duh lo zongah thleng thotho a hau lai. A caan zong kha a rau kan ti ko natein a let in a rau tho a rau ṭhan dingmi si i a let in phaisa kan dih dingmi si. Cucaah cun nangmah le keimah zong nifatin te kan nunnak ah Bawipa caah caan tampi cu mi tampi cu pumh hi caan a paam tiah kan ruah men lai cu. Thlacam khi caan paam ah kan ruah men lai. Bible carel hna khi caan paam ah kan ruah men lai. Asinatein kha caan kan pekmi kha thluachuahnak a rak phurtu, thluachuahnak a muruh a hram a si ti kha kan philh lo dingmi kha a si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah amah Bawipa he hawikomhnak kha ngei ko hna usih. Salm chungah kan hmuh khawhmi kan hmuhmi zeidah a si cun Bawipa nih a dawtmi hna cu a ti an i hngilh karah khan an herhmi kha a pek ko hna tiah a ti. Cucaah cun dinh caan kan i lak hrimhrim a hau i dinh caan kha kan i pek hrimhrim a haunak kha van chim ka duhmi si i Salm 23 ah cun kan hmuh ṭhanmi zeidah a si tiah cun Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si tiah a ti. I Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si kan ti tikah hin kha nih a kan chimhmi cu kannih cu zeidah kan si ti si ahcun tuu kan si kha a langhter. Tuu kan si kha kan i philh lo dingmi kha a si. I tuu cu zei bantuk dah a si ti si ahcun tuu cu amah tein zeihmanh aa tuah kho lomi a si. Amah tein a pawcawmnak zong aa hmuh kho lomi, amah tein a umkal kho lomi si. Khaltu loin cun tuu cu zeihmanh a tuah kho lo. Cu ve bantuk Jesuh Khrih nih kei cu tuukhal ka si i nannih cu tuu nan si tiah a ti. A ti ṭhanmi cu keimah loin cun zeihmanh nan tuah kho lo tiah a ti. Cucaah cun tuu kan si kha kan i philh lo hau i khaltu loin Jesuh loin cun zeihmanh kan si lo, san kan tlai lo ti kha kan i theih i amah tuukhal sinah kan i um i amah tuukhal hruainak in kar kan hlanmi kha a biapi taktakmi kha si. I van peh ṭhanmi cu ka herhmi vialte kha a ka pek dih tiah a ti. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. I zei ruangah dah kan i dinh kho lo, zei ruangah dah dinh lo in kan ṭuan peng i Bawipa he hawikomhnak caan zong kan pek lo ti si ahcun a herh bau pengmi khi kan ngei rua tiah kan i ruah. Zeimaw zeimaw dak khi kan herh peng rua ti khan kan ruah. I khakha na herh theng zong si men lai lo, na duhnak ruang zong si kho men. I Bawipa nih ka herhmi vialte kha a ka pek dih tiah a ti. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Bawipa nih kan herhmi hi a kan pek ko ti kha kan theih ding si. Kan herhmi damnak, kan herhmi thluachuahnak kha a kan pek ko. Cucaah cun amah kha zul ko hna u sih law kan herhmi vialte cu a kan pek ko lai. I a pathumnak ah van chim ka duhmi cu cu dinhnak dinh kan herh dih, kan tha a ba dih. Cucaah cun dinh kan i herh. Aho sinah dah khoika ah dah kan i dinh lai? Khoika ah dah kan i dinh lai ti kha van chim ṭhan ka duh i kan khua khin pangka timi um i kuangpi cho kan kai hun pangka si lamlai lam can ceu ah cuka pangka dinh cu tha a dam khun. Thlizil te khi a hrang i tikhur zong kha a kikmi te an chiah i cu kuangpi kan kal poah ahcun pangka dinh lo cu kan duh lo, hmun dang dinh kan duh lo, pangka theng ah khan kan i din i kha pangka dinh kha a sunglawi khun i cu ve bantukin nangmah le keimah zong dinh kan herh dih asinain khoika ah dah kan i din? Mi tampi cu kan i dinh kan ti khan i sawsawh khi a si thlu lem lo. Ka din lai ti i sawsawh, ṭhut sawsawh, to sawsawh zong si lo. I dinh timi cu zeidah a si ti si ahcun dinhnak hmun cu Jesuh Khrih ah khan kan i dinh dingmi kha a si i Matthai a ngan 11nak chungah kan hmuh khawhmi zeidah a si ti si ahcun Jesuh na timi cu rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai tiah a ti. Ka sinah Jesuh nih ka sinah ra tuah u tiah kan ti. Johan a ngan 4 a hme 14nak ah khan ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak cerhtiput ah a cang lai tiah a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih ka sinah ra tuah u, keimah sinah hin nunnak cerhti a um ti kha a kan cawnpiak i cu Jesuh Khrih ah cun kan i din ding khan kan sawm hna. I caan tampi ahcun kan i din thiam lo, rian ṭuan ding a tam, a duh herh a tam kan ti i bilh pek ding a tam, zeitindah kan nih ah kan i din khawh lai ti kha kan ti men lai. I zultu hna cu zeitik ah dah zultu hna cu Galilee tili ah an kal i cu ahcun thlichia tilet an tong i asinain Jesuh Khrih cu an pawng ah khan thlichia tilet lakah khan a it ko. I Peter le a zultu dang pawl vialte thinphang in an um. Zei ruangah dah an thinphang i Jesuh Khrih na sik hna cu nan zumhnak a va hme ko e tiah a ti hna. I zei ruangah dah Jesuh Khrih an sik hna ti si ahcun a biakamnak kha, a bia kha an i bochan lo. Jesuh Khrih nih kha an kal hlan ah a chimh tami hna cu khatlei va ral ah khan va kal u sih tiah a timi hna kha si. A timi a ti lomi hna cu zeidah a si ti cun thlichia tilet kan tong la lo ti kha a chim hna lo. A kamhmi hna cu khatlei varal kal kha a kamhmi hna a si i a zultu hna cu varal an kalnak cun thlichia tilet an tong. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan kamhmi zeidah a si ti ahcun kan umpi hna lai, nan herhmi kan pek hna lai ti kha si. A kan kamh lomi cu zeidah a si ti si ahcun harnak nan tong lai lo ti kha kan kamhmi si lo. Harnak nan tong lai timi tu zong kha biakamnak a ummi kha si. Zumtu kan nunnak ah sihmanhsehlaw ṭih hlah u, kan umpi hna lai, nan herhmi kan pek hna lai ti kha a biakam a si. I zultu hna zong cu an thinphang, an lungre a thei. Hi tluk thlichia tilet lakah zeitindah dai tein cun kan um khawh lai, hnangam tein cun kan um khawh lai an ti. Tuchun zongah nihin zongah kannih zong hi tluk kan bilh tam lakah zeitindah rian ṭuan lo cun kan um khawh lai or hi tluk bilh tam lakah zeitindah cheuhra cheukhat or thawhlawm cu kan pek khawh lai kan ti men lai. Hi tluk rian ṭuan ding tam lak zeitindah kan i pum khawh lai kan ti men lai. Zultu hna zong nih an rak ti vemi cu hi thlichia lakah zeitindah hnangam tein kan um khawh lai tiah an ti. Jesuh Khrih cu dai tein a um. I cu tikah cun Jesuh Khrih he thlichia tilet lak um kha Jesuh Khrih tel lo tidai te um tidai te umnak kha hnakin a sep deuh. Hika ah Jesuh um lo daihnak hnakin tilet lakah Jesuh he kan him deuh. Amen. Jesuh tel lo daihnak hnakin Jesuh he tilet lakah kan him deuh. Cucaah cun Peter cun aa fiang tuk i zeidah a si cun lawng kha a chuah tak i Jesuh Khrih sinah kal. Zeicah tiah cun Peter aa fiangmi cu lawng hnakin Jesuh sinah khan ka him deuh lai ti kha aa zumh, a hngalh. Cucaah cun Peter nih cun lawng kha a chuah tak i Jesuh sinah kal. Cucaah cun nangmah le keimah zong Jesuh tel loin kan ṭuanmi hnak hnakin amah Jesuh he kan ṭuanmi ah khan thluachuahnak a um deuh i amah Jesuh he kan umṭinak ah khan thluachuahnak um deuhnak kha kan hmuh khawhmi hnangamnak um deuh khawh kan hmuh kan hmuhmi kha si. Cucaah cun thlichia tilet lakah khan Bawipa sinah kan i dinh thiam a hau. Hika ah mi tampi cu rian kan thiam ko, thil tampi kan thiam, thil tampi kan hngalh, thil tampi kan thiam asinain zeidah kan thiam tawn lo tiah ka timi cu dinh kan thiam tawn lo. I dinh cu zeidah a si? I dinh cu zeidah a si ti si ahcun game va i celh, game tampi va i celh mino mu. Facebook saupi va check, so video saupi va zoh, saupi va it menmen khi i dinh si lo. I dinh cu zeidah a si ti si ahcun dinh cu mah kong ruat kha si loin Pathian kong ruat kha si. Nikhat ni in niruk ni tiang kanmah kong kan ruat si lo maw? Kanmah pawcawmnak kong, kanmah duhherhnak kong nikhat in niruk ni tiang kanmah ca lawng te kan i ruat i kanmah pawcawmnak, kanmah rianṭuannak kong kan i ruat. Pathian ni cu dinh cu zeidah a si cun Pathian kong ruattu kha si i Bawipa sunparnak tu ruattu kha si, Bawipa sunparnak ca tu i rianṭuan kha a si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah dinh kan herh i Jesuh Khrih chungah khan kan i dinh a haumi kha si i naa din tikah zeidah mah pathum te hi a ṭhahnem dingmi si kan i dinh tikah taksa na taksa a dam deuh maw, thinlung hna a ngam deuh maw, thlarau in na ṭhawng deuh maw? Mah question te hi kan i dinh dinhnak hna nih cun a chuahpimi si i kan taksa zong a dam deuh lengah kan thinlung zong hna ngam deuh i thlarau zong in thazaang kan ṭhawng deuh, thlarau thazaang zong a ṭhawng deuhnak kha si. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah thlichia tilet lakah khua a sami kan si i kan nunnak ah Jesuh Khrih nih thlichia tilet nan tong lai lo ti kha a kan kamhmi si lo. Thlichia tilet harnak nan tong ko lai, sihmanhsehlaw nan thinphang hlah u, nan lungre thei hlah u, ka sin tu ah hin keimah sin tu ah hin i pehtlai ko u tiah khan Jesuh Khrih nih a kan timi kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu duhdim nunnak pektu dingah khan ka ra, ka ra te. Cu duhdim nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding sin a sinah kan um a hau i amah ah kan i pehtlaih lawnglawng ah duhdim nunnak cu kan hmuh khawh lai i thei cu kan tlai khawh lai. Cucaah cun nifatin te na phone na chat fate ah remind tuah kan duhmi cu kan phone battery a dih sin a battery kan chat si lo maw? Battery kan chat hnu lawngah rian tampi a ṭuan kho i kan duhmi kha kan tuah kho. Cucaah cun na phone na chat fate kei teh kaa chat cang maw ti kha vaa ruat ve. Na phone na chat vate kei teh Pathian bia in kaa chat ve cang maw? Pathian bia ka khah ve cang maw ti kha vaa ruah law Bawipa hi hawikomhnak ka ngei cang maw ti kha vaa ruah law nifatin te kan nunnak ah amah Bawipa he hawikomhnak ngei ko hna usih. Kan taksa thabat cu Bawipa nih a kan senh sihmanhsehlaw kan thinlung thabat lungretheih i um kha Bawipa nih a kan senhmi si lo. Cu lungrethei lo in kan um khawh nakhnga ding caah cun amah Khrih ah khan kan i pehtlaih a hau timi kha tuzan tuchun kan thawngṭha kan ruah khawhmi si lo. Kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.